darparu dŵr yfed iachus a bob amser yw ein cyfrifoldeb pennaf. Mae yna bob mathau o bethau sy'n gallu gwneud hi'n anodd i ni droi'r dŵr yfed a godwn o'r amgylchedd yn dŵr yfed perffaith. Fel y pla laddwyr a'r chwyn laddwyr sy'n cael eu defnyddio bob dydd ar draws Cymru. Ry'n ni'n gwybod eu bod nhw'n gallu chwarae rhan bwysig wrth gadw chwyn, plai ac afiechydon dan reolaeth. Ond os yw'r rhain yn cael eu storio, eu defnyddio, neu eu gwaredu yn y ffordd anghywir, maen nhw'n gallu creu goblygiadau helaeth a difrifol i bobl, i'r amgylchedd ac i ddŵr. Dyw pobl ddim yn darllen ac yn dilyn y cyfarwyddiadau diogelwch yn ofalus bob tro. Maen nhw'n gallu effeithio'r anifeiliaid anwes, da byw a bywyd gwyllt hefyd. Ac mae hi'n gallu bod yn anodd, yn ddrud, a chymryd llawer o amser i gael gwared ar unrhyw bla laddwyr sydd yn ein hafonydd a'n cronfeydd dŵr, yw droi'n ddŵr yfed glân ac iachus i'n cwsmeriaid. Dyna pam ein bod ni wedi creu Pest Smart. Mae Pest Smart yn hybu ffyrdd ddoethach, mwy diogel a mwy cynaliadwy o reoli chwyn, plai ac afiechydon. Er enghraifft, trwy ddenu ysglyfaethwyr naturiol neu ddefnyddio dillau organig i reoli chwyn, gallwn leihau ein dibyniaeth ar gemegolion. A thrwy wneud yn siŵr ein bod ni'n storio, yn defnyddio ac yn gwaredu pla laddwyr yn y ffordd iawn, gallwn leihau'r risg i bobl, dŵr a bywyd gwyllt. Gall bron pawb chwarae eu rhan o'r cwmnïau sy'n gwneud y pla laddwyr, i'r siopau sy'n ei gwerthu, y bobl sy'n ei defnyddio a'r llefydd sy'n ei gwaredu. Felly, a fyddwch chi'n Pest Smart ac yn helpu i ddiogelu ein amgylchedd a'n cyflenwad dŵr am flynyddoedd i ddod?